Napduan duan guang gay guang gay di oi. Sw thau guay, Men Society, Women Society. Napduan duan sui na guang guay the. Ui, hei, duan guay lamei. Kazi guay, rau kaduaina bam the. Nai makhai kai kin nablau dap ni the. Mai boi dang khe na lum tho. Church leader nunc, authority staff, seikum ngai thu nang van suan nunc the. Ning daina. Sui ham ngai ding the. Chairman, secretary, pastor. Sin mei sin di the. Authority nunc kian, church staff nunc kian twna. Seikum thu lungning daina, kanu guay rui na ganv guay sinna ganv suangna tu bam the. 25 tingzin nai tumei ganv thu tu guay ra ra ding the, guak zan tian, guay zan tian. Authority nunc, church staff nunc, nalom nunc pa kha rui. Meic daihmei guay na ganv suang ngam man tuang the seikum thu. Hei, church new building tuang secretary. Hei ga lai sinna bam tuang the si. Ning daina. Pi kaga nunc rui na ganv taanv taanv man tuang the. Guay ding the kanu na ganv ne. Si. Village secretary galai khat sin num the. Authority tuang secretary galai khat sin num tuang the. 148. Si. Pastor galai sinmei tuang. Simrui si chuina sw bam the. Galai khengna ta bam the pastor. Simrui swlou ni the tu bam the seikum thu. Church staff tian. Pastor rui kaimei. Authority, chairman, secretary, staff. Mai le, katai kuti thu phiu lou the. Chairman, secretary kanei. Simrui sw bam nung the ha. Lungning daina tan nungai ding the. Pi kaga. Kaganv nunc rui rana. Simrui sw bam nunc de se kum ha. Chi. Khou rui na dom dom mei gang. An dom thau dam the. Kaduan thau dar khou. Gay zai na tina nungai mai kam nungai bang de.